Diolch a fi, Elin Maher, y sy'n yma ym Hanner Awr Wedi Deg ar gyfer Oedfa Ddigidol yn Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Mi fydd y cyfan ar gael ar Facebook, ar YouTube ac ar wefan yr Undeb. Felly, dewch i ymuno â mi o'r y sy'n nesaf. Byddai'n braf cael eich cwmni.